se lève quand le maître arrive. Merci, vous pouvez vous rasseoir. Aujourd'hui, la leçon porte sur Jean de La Fontaine, qui disait « Je ne sais plus bête au monde, pire que l'écolier, si ce n'est le pédant. » Vous êtes néanmoins les bienvenus. Un farceur, c'est de La Fontaine, un ami des arbres, des cailloux, de la nature et des animaux. Un poète bucolique, n'est-ce pas? Surtout un poète de salon du XVIIe siècle qui marchait dans Paris, la capitale où les égouts dégorgent, avec ses potes, Molière, Racine. Parfois ils vont en bande rendre visite à Louis XIV, qui demande qu'on le distrait d'œuvres en vers bien tournées. À Versailles! Un peu barré, le mec de La Fontaine, barré, très barré, très barré, très barré, très barré. Non, monsieur, madame, mademoiselle assise à côté du radiateur, non, je ne suis pas en proie à une crise de bégaiement aigu. Simplement, je m'échauffe, je m'évertue à ventiler, car je vais vous inviter de rechef à entendre au sens d'intelligendre différemment quelques-unes des fables de La Fontaine dans la traduction que pour notre plaisir et notre éducation, j'espère, je me suis permis, en enseignant poète de vieille garde, non royaliste, libre et plutôt libertaire, en argotiste passionné, d'adapter. Premièrement, les chats. Petit 1, le vieux matou et la jeune souris. La valeur n'attend pas le nombre des années. Un vieux matou matoise, à force de patience, réussit à coincer une jeune souris qui fit preuve, il est vrai, d'une folle insouciance en courant au devant du chat fort aguerri. Laissez-moi vivre encore, implora la souris. Je ne suis pas un poids dans cette maisonnée. Je loge tout au fond de la buanderie. Je me garderai bien de vous importuner. Voyez, je me nourris de quelques grains de riz. Une noix constitue un repas de gala. Je suis bien trop menu pour votre seigneurie et ne voudrais en rien rejoindre l'au-delà. Tu sembles jeune pour épouser la Camarde, mais on ne trompe pas un vieux chat comme moi. Voilà de longues nuits, voilà bientôt un mois, que pour te capturer, fourbuge cauchemarde. Ah non, je ne vais pas te lâcher, ma mignonne. Je ne commettrai pas une pareille erreur. Certes, tu ne vaux pas la fondue bourguignonne, mais tu feras, je pense, un excellent 4 heures. La souris pressentit l'instant crépusculaire où le soleil couchant fond dans l'obscurité. Le matou lui trancha d'un coup la jugulaire, la croqua sans attendre, avec avidité. Moralité, aux jeunes qui voudraient lui dicter son credo, la vieillesse parfois ne fait pas de cadeaux. Petit 2. Le redresseur de tort, le squatteur, le SDF
et le sergent-chef. En voilà des tanières. Un blaireau SDF marchait désabusé, misérable, il battait le pavé sans Grisby, recherchant un havre où il pourrait se poser. Il dénicha un toit dans un sombre gourbi. Je vais pouvoir enfin en écraser peinard, roupiller sans que l'on vienne me réveiller. Me décrasser le lard, ainsi que les panards. Un mois que je ne me suis pas débarbouillé. Mais pendant qu'il ronflait dans les bras de Morphée, l'occupant du lieu se pointant à l'improviste, le sortit du lit en gueulant. Ça va sauver si tu squattes mon squat, salaud de bolcheviste. Ton squat, ça va pas bien, tu disjonctes total. Cette piole appartient au premier arrivant. Ce n'est sûrement pas un attardé mental qui va me renvoyer dans les affres du vent. Ok, on ne va pas se battre pour un squat. Allons chez Maître Champ résoudre cette affaire. C'est un arbitre expert, excellent diplomate, qui s'estime à bon droit de ce qu'il croise le faire. Ils partirent de front voir le grand défenseur de la veuve éplorée, du niard laissé en rade. Portèrent leurs conflits devant le redresseur de tort, le champion des éternelles tirades. Approchez donc, leur dit le matou chevronné, que je recueille vos plaintes, vos doléances. Nos deux chicaneurs en vinrent à s'injurier. Sale pouilleux, va-nu-pied, gibier de potence, chacun voulant garder la tôle pour sa poire, chargeant son ennemi des mots les plus odieux, puis, à bout d'arguments dans un ultime espoir, chacun en appela au jugement de Dieu, le chat. Trouva ces vils plaideurs, bougrement lousse, il prévint illico. Le poulet sergent-chef, qui débarqua presto et balançant au newf le lapin squatteur et le blaireau SDF. Moralité, au lieu de croupir sur la paille d'un cachot, il vaut mieux partager un squat où il fait chaud. Deuxièmement, les grenouilles. Petit 1, la grenouille toxicomaniaque et le bœuf bourré d'antibiotiques. Quand on n'est pas l'athlète de l'emploi, on a l'âge de ses haltères. Une rainette atone en sortant d'un étang, vit dans la brousse un bœuf bourré d'antibiotiques. Sacrebleu, ce bestiau me paraît excitant, dit-elle à sa frangine. L'effort athlétique. Si je veux ressembler à ce mamousse costaud, il me faut illico recharger les accus, me forger des abdos et de
gros biscotto. Je saute sur le champ en salle de muscu. Là, elle empoigne des haltères et des poids pour ne plus avoir les bras en pâté de foie. S'impose des tractions, se sculpte un beau châssis, surmonte la douleur, en sort plus endurci. Oh, ça va. Frangine, vieux un peu. Suis-je enfin une Hercule? Que nenni, tu as la taille d'un homuncule. Ne pourrais donc point défier Miss Olympia? Tu plaisantes? À côté, tu as l'air d'un stropia. Tenace, éclusa des litres de taurine, en devint vite accro, bref, toxicomaniaque, à trop ingurgiter de cachets d'éphédrine, expira tout à trac d'une crise cardiaque. Moralité, pour ne pas reposer trop tôt en sépulture, il vaut mieux savourer de bons produits nature. Petit 2. Les grenouilles qui demandaient un roi. Pas de quoi se marrer. Les grenouilles blasées de la démocratie supplièrent Jupin de leur donner un roi. Le dieu rompu d'ouïr pareilles inepties leur expédia, ma foi, un sire de bonne aloi. Ce roi, tout en tombant, fit un franc tintamarre. Les grenouilles, plutôt méfiantes et peureuses, croyant escourder une explosion dangereuse, s'en furent se planter tout au fond de la mare. Lorsque la plus hardie revint à la surface, elle ouvrit grand les yeux, bluffée par le topo. Elle, qui s'attendait à croiser un dynaste, découvrit, stupéfaite, un délicieux crapaud. Quelle joie de vous voir, coassa l'amphibien, émerveillé par la rainette ravissante. Ce bustier nénuphar vous va rudement bien. Au milieu de l'eau, vous êtes resplendissante. Oh, comme il semble bon, ce prince Guilleret, s'exclama l'une des grenouilles du marais. S'il présente une peau parsemée de pustules, ce venimeux crapaud n'a rien d'une crapule. De la plus basse cour au sommet de l'étang, le crapaud instaura partout l'égalité. Ce n'est pas en régnant tel un vil potentat que l'on peut rétablir un semblant d'équité. Rebelle, il cultivait un esprit communard, encourageait le faible à ne plus se soumettre, se plaisait à lancer sur un ton goguenard. Vaut mieux se faire Dieu que de se faire maître. Oh! Les grenouilles, lassées de cet illuminé, rappelèrent Jupin.
Marre de ce gauchiste, on veut un chef, un vrai, qui sache gouverner. On n'en peut plus. Virez-nous ce sale anarchiste. Le dieu remplaça le crapaud par un héron qui boulota la jante batracienne à plaisir. Les survivants, craignant d'être avalés taureaux, hurlèrent « Au secours! Chassez ce triste cire !» Jupin leur répondit « Vous avez sans merci rejeté votre roi, l'avez fait déguerpir. Il vous faut désormais vivre avec celui-ci. Vous pourriez par malheur en rencontrer un pire. Moralité, au lieu de grenouiller en eau totalitaire, vaut mieux crapauter avec des libertaires. Troisièmement, les poissons, petit 1, le petit poiscaille et le pêcheur. L'heure est grave. Petit poisson doit s'en tirer comme un grand. Seul, être aux aguets. Ne pas se fier aux apparences, car s'il se mange un sale hameçon dans la gueule, il se retrouve cuit, grillé de préférence. C'est en gobant un verre qu'un tout petit poiscaille se fit gauler par un pêcheur un rien futé. Furibard qu'il lui soit tombé sur les écailles, il défendit sa tête avec pugnacité. Oh, visez donc, je ne suis pas assez rondouillard pour les refroidir dans l'eau d'un frigo. De ma taille, il vous en faudrait plus d'1 milliard pour pouvoir escompter vous garnir le flingot. Rejetez-moi dans l'eau, laissez-moi me tirer, le temps que je devienne une carpe balèze. Quand je serai dodu, vous me repêcherez, inscrirez au menu carpe à la bordelaise. Barca, lui répliqua le pêcheur bio-nature. Je serais vraiment con de te rendre à la flotte. Tu finiras d'office en parfaite friture, sans qu'on prenne une arête en travers de la glotte. Il allait le jeter au fond de sa bourriche, quand le petit gluon lui glissa des paluches, et du bout des branchies parut des plus fortiches pour lui lancer. Goodbye, à jamais, pauvre cruche. Moralité, au lieu de succomber frit dans l'huile bouillante, vaut mieux se baigner dans des mers d'huile accueillantes. La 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 li la la li la da da, di la da di da di da, di la da di da da di di da, di la da di di da. Si on ne doit pas pleurer les poissons qui sont dans l'eau profonde, c'est que jamais quand ils sont polissons, leur maman ne les gronde. Quand ils s'oublient à faire pipi au lit, ou bien sur leurs chaussettes, ou à cracher comme des papolis, elle reste muette. La maman des poissons, elle est bien gentille. Elle ne leur fait jamais la vie, ne leur fait jamais de tartines. Ils mangent quand ils ont envie, et quand ça a dîné, sardines. La maman des poissons, elle a l'œil tout rond, on ne la voit jamais brosser les sourcils. Ce petit l'aime bien, elle est bien gentille, et moi je l'aime bien avec du citron. La maman des poissons, elle est bien gentille.
petits verres. Elle leur dit oui, et de jouis, le montre comment sans ennui les décrocher de leur patère. La maman des poissons, elle a l'œil tout rond, on ne la voit jamais froncer les sourcils, parce qu'il aime bien, elle est bien gentille, et moi je l'aime bien avec du citron. La maman des poissons, elle est bien gentille. S'ils veulent être maquereaux, c'est pas elle qui les empêche de se faire des règles sur le dos dans un banc à peinture fraîche. La maman des poissons, elle a l'œil tout rond, on ne la voit jamais froncer les sourcils. Petit l'aime bien, elle est bien gentille, et moi je l'aime bien avec du citron. Si on ne voit pas pleurer les poissons qui sont dans l'eau profonde, c'est que jamais quand ils sont polissons, leur maman ne les gronde. Quand ils s'oublient à faire pipi au lit, ou bien sur leurs chaussettes, ou à cracher comme des pas polis, elle reste muette. La maman des poissons, elle est bien gentille. Petit 2. Le papa crabe et sa fille. Tempête sous un crabe. Un crabe qui était un papa maladroit contre sa fille unique explosa de colère. Nom de Zeus, pourquoi ne peux-tu pas marcher droit et me rapporter de bons résultats scolaires? Tes notes? Parlons-en, c'est une catastrophe. Tu sèches le bahut à la moindre interro. Ton professeur de maths, lorsque je l'apostrophe, évalue ta moyenne en dessous de 0. Inquiet, le proviseur, qui adore filer à travers la montagne en randonnée pédestre, se demande si tu n'es pas déboussolé de toujours t'orienter d'est en ouest, d'ouest en est. Tous les gens du quartier qui te voient zigzaguer pensent que tu t'adonnes un peu trop à l'alcool. Colporte partout que tu es une droguée et fume des pétards dans la cour de l'école. Je ne peux supporter plus longtemps ta conduite. J'ai pris le parti de te placer en pension. Là-bas, ta liberté s'en trouvera réduite, ce sera pour ton bien, pour ton éducation. Mais papa, toi aussi, tu marches de travers. Quand tu dois te mouvoir, tu pars sur le côté, comme la plupart des crabes de l'univers, lorsqu'il leur prend l'envie d'aller crapahuter. Comment veux-tu que je n'aille pas en dévers quand la famille entière avance en diagonale? Marcher droit me semble un véritable calvaire. Je brise chaque fois ma ligne abdominale. Le père demeura soudain déconcerté. Il lui arrivait de s'en mêler les pinceaux, mais il n'avoua pas cette fragilité, préférant laisser la lampe sous le boisseau. À la brune, il lut ce mot qui le rendit triste. « Mais n'en veux pas, papa. Vois-tu, je mets les voiles sur le Grand Bleu avec un crabe violoniste. Nous allons décrocher l'inaccessible étoile. Moralité,
Quoi qu'il arrive, il faut garder les pieds sur terre. Tant que l'on marche à pince, on n'est pas grabataire. Quatrièmement, les osios. Coulommiers, Époisses, Bleu d'Auvergne, Beaufort, Livarot, Robluchon, Abondance, Mont-d'Or, Crottin de Chavignol, Chabichou, du Poitou, Pyrénées, de Brebis, Vacherin, du Haut-Doubs, Camembert, Saint-Nectaire, Saint-Paulin, Sous-Maintrin, Bleu de Brie, Tête de Moine, Mimolette, Boursin, avec 60% de matière grasse. Corbeau, le finot, et renard, le démerdard. L'aventure est au coin de la ruse. Un corbeau dégustait sur son arbre perché un casou-marzeau qui lui emportait la gueule. Un fromage étonnant puisqu'il marche tout seul, se refourgue une blinde au noir sur le marché. Renard, le démerdard, torturé par la faim, répliqua de facto, reniflant le fumet de ce frometon qui rend zinzin les becs fins, s'avère le sommet des mets, cher aux gourmets. Salut! Comment vas-tu? Fascinant, canari. Sérieux, sans déconner. Si t'arrives à slammer comme tu es sapé, sûr que le tout Paris sombre dans l'hystérie pour venir t'acclamer. À ces mots, le corbeau vire de bonne humeur, ouvre un et, complètement zazou, poétise une impro digne des grands slameurs, laissant tomber, nom de Dieu, le casou-marzou. Le goupil s'en saisit, stupide canari. Je t'ai bien pigeonné avec mes boniments. Sache que celui qui te flatte, mon chéri, cherche à te posséder. Il brode effrontément. Le corbeau dépité, mais cependant fair-play, lança à l'éternel roublard. Bon appétit! Le renard engloutit le coulant au complet et descendit cul sec un vigoureux Chianti. Mais le soir, il fut pris de terribles nausées, vomit tout le pinard près d'une bergerie. Souffrant d'une diarrhée, il crut agoniser. Maudit l'oiseau sournois, le fromage pourri. Le corbac, qui s'était déjà fait arnaquer, avait dressé un plan pour gruger le goupil et lui avait servi pour mieux l'estomaquer un vieux casou-marzou en guise de missile. Moralité, ne tirez pas gloriole à blouser les losers, la revanche est un plat qu'ils rangent au friseur. Petit 2. Le trois coq, ou la multiplication des pains. Un poulet qui courait autour de sa bicoque perdit tant de gras qu'il passa chez les pois. Coq, ne croyez pas que je vous raconte des craques.
sur ce gallinacé qui fut un super crack, issu d'une famille où l'on claquait du bec. Il travailla tout jeune, apprit la mécanique. Au lieu de s'acheter des paquets de bons becs, il prit des cours de boxe, affina sa technique. Par chance, il rencontra un entraîneur slovaque qui lui imposa un régime diététique. Il le fit boxer pendant les vacances de Pâques, supprimer carrément ses congés sabbatiques. Notre poids-coq endurait le choc, mais alors, solide comme un roc, tout en faisant tourner l'adversaire en bourrique. Son coach, alors confiant, émit l'idée baroque de l'envoyer défier le géant d'Amérique au Roosevelt Stadium lors d'un combat épique. Notre crack, qui montait constamment à l'attaque, remporta par KO le grand titre olympique. Contre un aigle royal qui démonta en vrac. Une foule exaltée, pressée sur le tarmac, salua au retour son exploit. Homérique. Puis le champion, debout dans une Cadillac, défila vers Paris via le périphérique. En buvant un cocktail aux zingues du 5 o'clock, il encaissa un coup de foudre, fantastique, indirect. Et son cœur pur battit la breloque pour une poule aux yeux d'un bleu-vert magnétique. La môme évoluait dans des milieux opaques. Elle épuisa d'amour le boxeur athlétique dont la santé de fer et le rythme cardiaque s'abîmèrent la nuit en joutes érotiques. La vie de ce poids-coq s'acheva sur un couac. Dès le 3e round, un charognard foutraque lui mit 3 uppercuts en plein dans l'estomac. Il tomba raide mort sur le ring. Patatrac. Moralité, méfie-toi des coups bas et des coups de jarnac. Dans chaque discipline, il y a des arnaques. Petit 3. Léon pend sur le bec. Le paon se plaignait à la déesse Juno. J'y chante plus faux qu'un merle, créneau de nom. Chaque fois que j'entends un chef-d'œuvre lyrique, la basse cour éclate, enragée, hystérique. On se jette sur moi. Je déclenche une rixe. À la seule idée que je puisse fredonner, j'ai soumis le sort d'une assurance tourix, me retrouve assommé, ligoté, ballonneux. J'aimerais chanter comme Enrico Caruso,
dans l'élixir d'amour du sieur Donizetti. Hélas, tu enchaînes les cacophonies d'oiseaux, les trilles discordants d'un vieux beau décati. Junon lui rétorqua légèrement vénère. Oh, Léon, tu pousses là, mémé, dans les Antilles, au lieu de jalouser les ténors du tonnerre. Reconnais que tu n'es pas le plus mal loti. Tout reste en tête d'où il parade nuptiale. En articulant ton séant avec succès, tu te sers de ta plus noble expression faciale pour épastrouiller la dame de tes pensées. Tu dames le pionne au dindon juan de taille quand, Pharaon, tu déploies devant ton amourette tes plumes ocellées en forme d'éventail, ta belle éberlouée en prend plein les mirettes. Mais Léon détestait son timbre de crécelle. Il prit les cours de champ pour vendre sa salade. Au bout d'un mois, son prof se brûla la cervelle à force de l'entendre yodeler comme un malade. Junon, exaspéré, se montra péremptoire. Tu te pardonneras le trop fignon à l'air si tu essaies encore de charmer l'auditoire. Tu déplumes, Léon, ton fier cadran solaire. Moralité, on peut changer de voie au cours de sa carrière. Il est bon, toutefois, d'assurer ses arrières. Voilà qui casse le piastre et la fourmi. La Fontaine était à Antony avec ses amis. Il ne se trouva point à dîner un jour. On l'appela, on le sonna, il ne vint point. Enfin, il parut après le dîner. On lui demanda d'où il venait. Il dit qu'il venait de l'enterrement d'une fourmi, qu'il avait suivi le convoi dans le jardin et qu'il avait reconduit la famille jusqu'à la maison, qui était la fourmilière. Une colombe se rinçait le corniolon au bord d'un ruisseau quand une frêle fourmi dégringola dans le bouillon de tout son long en criant « Au secours! À l'aide, les amis !» La colombe, aussitôt d'une aile sympatoche, s'en vint à la rescousse et la sortit de l'eau. « Purée! Je me suis prise une sacrée pétoche, balbutia la fourmi, du jus plein les calots. » Sur ce, passe un chasseur promenant son fusil. En lorgnant la colombe, il salive déjà. Un oiseau rissolé avec un bon Jean-Jean, ça vous donne un fameux goût de revenez-y. Il leva son tromblon à l'instar des bidasses, mais avant qu'il nourrisse un feu à volonté, la fourmi, qui s'était glissée dans sa godasse, lui piqua le talon avec férocité. Le chasseur sursauta, tira sur son toutou, pas
Vit l'oiseau rôti s'enfuir au gré du zèph. Il ne jettera pas de piaf dans son fétou. Tout au plus des navets, ça fera pas bézef. Moralité, au lieu de le laisser couler dans la compote, au mépris du danger, vaut mieux sauver son pote. Le bonheur est dans le prêt. C'est la chanson des cigales, pendant que les fourmis travaillent. Les cigales, elles se régalent, les doigts de pied en éventail. Elles se grattent le dos, puis les ailes, elles se coiffent. Et comme nous, quand il fait chaud, elles ont soif. C'est la chanson des cigales, pendant que les fourmis travaillent. Les cigales, elles se régalent, les doigts de pied en éventail. Pour un rien, elles se parlent, elles font marcher le bec. Au bout d'un moment, elles râlent, le gosier sec. C'est la chanson des cigales, pendant que les fourmis travaillent. Les cigales, elles se régalent, les doigts de pied en éventail. À beugler des chansons de marins tout l'été sur la côte d'Azur pour gratter quelques thunes, la cigale n'eut plus un flèche de côté quand l'hiver ramena sa fraise inopportune. Plus d'huile, plus de beurre au fond de la cuisine. Pas un seul petit bout de pain à grignoter. Elle se rendit chez la fourmi, sa voisine, pour lui taper du fric, s'acheter à becter. Toc, toc, toc. Bonjour. Pourriez-vous, s'il vous plaît, me dépanner? Je voudrais juste me fournir au prix unique. Dès que je reprendrai le chemin détourné, je vous rembourserai ce prêt pharaonique. Vous prêtez du pognon, mais vous hallucinez. Je ne vous filerai même pas 1 euro. Enfin, que faisiez-vous durant ces ardentes journées où je phosphorais comme une folle au bureau? Nuit venue, je chantais sous la voûte étoilée avec mes compagnons, les criquets, les grillons. Nous ranimions le cœur des êtres esselés, redonnions le sourire aux sombres moussaillons. Vous chantiez, sans souci, petit écervelé. Dansez si vous voulez palper des picaillons. N'imaginez pas que je vais vous régaler. Je n'ai pas l'âme d'un gracieux amphitryon. Et voilà. La cigale, sans un fifrelin pour bouffer, prit sa guitare et fit la manche au coin des rues. C'est la chanson des cigales, pendant que les fourmis travaillent. Les cigales, elles crèvent la dalle, elles se retrouvent sur la paille. Ne gagnant pas de quoi manger, ni se chauffer, elle s'envola chez les anges.
et disparu. Bouffie, la fourmi se consumait de langueur, passait dans son canapé des soirées encroûtées à boire du coca, baffer des hamburgers, s'empiffrer de séries télé-réalités. Mais lorsque dans le sang le sucre dégouline, on se réveille avec de l'hyperglycémie, on s'injecte sous la peau un taux d'insuline propre à neutraliser l'invisible ennemi. La fourmi, ravagée par l'ennui, le diabète, connut l'amputation prescrite aux gangrénés. On lui coupa le pied, ensuite une gambette. Elle abrégea ses jours, se sachant condamnée. En réalité, riche ou pauvre ici-bas, à chacun son karma. La vie sans un rond n'est belle qu'au cinéma. Ne croyez pas que sonne l'heure de la récré et que je vais jeter l'éponge. Sixièmement, les rats. Petit 1, le Gaspard de la ville et le Gaspard de la Cambrousse. Autant en emporte le ventre. Un Gaspard de la ville invita son poteau vivant à la Cambrousse. Oh, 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 oh. Un rustre, un campagnard. Viens, on va se payer chez un grand chef cuistot un frichti composé d'huîtres et de caviar. Tu rigoles? Je n'ai pas un bifton aux fouilles. Je ne vais pas aller dîner dans un palace. Qui te parle de flouze? Avec de la débrouille, on peut sansonner un fricot pas dégueulasse. Ouais, bon. J'en ai assez de toujours morfaler du briolet rassis avec du calandos. Rien le bol de siffler du vrai faux Beaujolais. Je m'enquillerais bien un petit calvados. Furtif, nos deux lascars débarquent à Paname et se glissent dans la réserve d'un resto. Ils se frottent déjà le bedon, miam miam, heureux de s'offrir à l'œil la vie de château. Ils venaient d'attaquer les toasts au caviar, s'en envoyait plein le cornet pour pas un rond, quand le grand chef cuistot radina d'Aredard. Vite, mon pote, il faut jouer des pâturons. Nous rabattrons plus tard pour festoyer peinard. Finira gros, cet excellent gueuleton. Ah non, suffit. On est soupé des traquenards
où on se retrouve à briefer les rogatons. Demain soir, je t'invite à croustiller chez moi. Tu ne quitteras pas la table insatisfait. Je ne te garantis pas un festin de roi, mais au moins, tu pourras te remplir le buffet. À la Cambrousse, nul visiteur importun ne vient me déranger. J'y boulotte à loisir. Adieu donc. Je peux dîner avec plaisir lorsque la trouille me monte des intestins. Moralité. Au lieu d'aller se faire arnaquer au resto, vaut mieux clapper chez soi d'un simple risotto. Septièmement, mammifères, herbivores et carnivores. Petit 1, Arletta Franklin et René Rabbit. Vaincre ou courir. Il faut partir à temps. Rien ne sert de foncer, rappelait Arletta au pétulant Rabbit. Je te parie, mon pote, un pack de mort subite, que j'arrive avant toi sur les Champs-Élysées. Tu as perdu l'esprit. Mignonne, tu débloques. Ne miserais pas sur ta pomme un copec. Avec ton sac à dos, tu es arcé un bloc. Tu n'as pas la folie d'un hémisatopèque. Sans vouloir t'offenser, t'aurais l'air tartignole si jamais je gagnais ce pari foldingo. Tac-tac, je te flambe une rouille de gnôle que ça me pointe. Avant toi, c'est les parigots. Comme nos deux poteaux se trouvaient dans la dèche, René grilla le dur, planqué dans les tartisses. Traduction, René grilla le dur. René prit le train sans payer, planqué dans les tartisses, en se cachant dans les toilettes. Comme nos deux poteaux se trouvaient dans la dèche, René grilla le dur, planqué dans les tartisses. Il plaqua Arletta au milieu de l'Ardèche, où elle fit du stop pour se traîner gratis. Mais au bout d'une plombe, assis sur les watters, René fut réveillé par une voix austère. Contrôle des billets, veuillez ouvrir la porte. Bon ça, se dit René, va falloir que je sorte. En gare de Perrache, il se tenait d'icogne pour fourrer le malfrat au fond d'une estafette. Ça va te coûter cher de filouter. Charogne lui lancèrent les flics qui lui firent sa fête. Dans le fourgon, les keufs lui écrasaient le rable et lui administraient de sévères torgnoles. Quand, par un coup du sort, il vit une bagnole dans laquelle Arletta souriait admirable. La miss, décontractée, dans la vieille chignole, filait droit sur Paname à l'air irrespirable. Furieux, René poussait des jurons mémorables. Dame, il venait de perdre une rouille de gnôle. Moralité, au lieu d'être avoigné dans le fond d'un fourgon,
il vaut mieux accepter de terminer second. Petit 2. La biquette et le bouc. Il y a de la joie. Bonjour, bonjour les hirondelles, il y a de la joie. Dans le ciel par-dessus les toits, il y a de la joie. Et du soleil dans les ruelles, il y a de la joie. Partout, il y a de la joie. L'air est pur, la joute est large, l'air est pur. L'air est pur, la joute est large, l'air est pur, la joute est large. Malicieuse et gourmande, une chèvre mohair, mirant l'herbe nouvelle au creux d'un pré voisin, décida sans tarder de franchir la rivière, s'engagea sur le tronc instable d'un sapin. Prudente, elle avança sur le bout des sabots, lorsqu'elle tomba nez à nez avec un bouc. L'embroussaillé barbu, affligé d'un pied beau, claudiquait ferme, tel le capitaine Cook. Où vas-tu de la sorte, imprudente piquette? Recule vite, avant que je te déchiquette. Et pourquoi, monsieur le bouc, je reculerai? Je ne crois pas que ce soit là mon intérêt. Recule enfin. Tu vois bien que ce pont n'est pas assez large, on ne peut y passer tous les deux. Si l'un de nous glisse ou s'en mêle les compas, il disparaîtra dans des fonds cauchemardeux. Je ne bougerai pas. Même une seule patte de vente. Un impulsif. Un méchant psychopathe. Non mais tu ne t'es pas vu avec ta barbiche. On dirait que tu portes une barbe postiche. Punaise. Il flotte un air vicié, nauséabond. Tu as lâché un bec ou un coup. Tu ne te laves pas, ne sens vraiment pas bon. Tu empestes. Tu ne prends donc jamais de bain. Le bouc, fort courroucé, se rue pour la baston. La chèvre à droite esquive, ainsi qu'une guerrière. Sitôt, lui expédie un coup dans les roustons qui l'envoie valdinguer dans l'eau de la rivière. L'affreux ne portait pas de slip petit bateau. Il nageait aussi bien qu'un fer à repasser. Il but le bouillon en braillant comme un marteau. Allez, sauvez-moi, je m'en vais trépasser. Ce butor ignorait que l'habile Biquette, en plus d'être une fan de Samuel Beckett, pratique le kung-fu, le saut élastique, l'hiver le ski de fond, l'été le ski nautique. Moralité, vaut mieux perdre la face et demeurer courtois que prendre une pile en gueulant comme un putois. Petit 3. Le méchant loulou et l'intrépide Mérinos. Dans chaque troupeau gambade un mutant à 5 pattes. Un vaillant Mérinos au bord d'une rivière sirotait peinardos son bouillon de canard. Lorsque l'interpella un loup ultra vénère à la recherche d'un nourrissant steak tartare. Qu'est-ce que tu fais là, à lamper ma tisane? Je te jure que tu vas la trouver amère. Je m'en vais te flanquer une sérieuse avoine, elle ne va pas te reconnaître, ta mère. Faut pas te mettre à cran,
Ben là, le mérinos, il coule du bouillon pour tous ceux qui ont soif. Tu peux vider un glace sans tomber sur un os si tu as besoin de t'humecter la carafe. Arrête un peu ton chat, me prends pas pour un cave. Tu m'as déjà doublé durant la canicule. Oh là là, mon loulou, tu décartonnes. Grave. Cet été, je dormais au fond d'un testicule. Si ce n'est pas toi, c'est à coup sûr ton frangin. Il a été buté pour l'Aïd El-Kébir. Eh bien, c'est ta frangine, ou l'un de tes cousins. Si je veux me venger, il me faut t'estourbir. En rage, le loup lui saute sur les endosses, lui assène un direct du droit dans l'abdomen. De son manteau de laine, le mérinos sort une lame et lui plante dans la bedaine. Moralité, quand un plus fort que toi veut te crever la peau, il ne faut pas jouer seulement du pipeau. Petit 4. Le paysan et ses enfants. Quand on ne roule pas sur l'orge, il faut racler les fonds de terroir. Un paysan, sentant venir la fossoyeuse, rassembla ses enfants pour mieux les affranchir. Ne vendez pas la terre, escarpée, rocailleuse. Il s'y cache un trésor qui peut vous enrichir. J'ignore où l'ont planqué vos illustres aïeux, mais avec de l'ardeur, vous saurez le trouver. Retournez votre champ, bien qu'il soit broussailleux, même si cela semble une rude corvée, ne laissez nulle place où la main ne passe et repasse. En chaque endroit, sarclez, fouillez, bêchez. Vous gagnerez votre os si vous vous retroussez les manches et prenez le temps de défricher. Le père mort, les fils ameublirent le champ, de ça, de là, partout, mais point d'argent caché. Ils trimèrent pourtant de l'aurore au couchant pour n'amasser que terre et feuilles desséchées. Pensèrent qu'il valait mieux changer de boulot, imiter le cousin féru d'informatique, un citadin qui se creusait le ciboulot sur son ordi pour un salaire astronomique. Quoiqu'ils en eussent gros, très gros, sur la patate, au creux des sillons, ils semèrent à foison de l'oseille, du blé, du cresson, des tomates, du trèfle rouge, des légumes de saison, en se remémorant les conseils paternels. Surtout, n'altérez pas les nappes phréatiques. Épandez seulement du fumier naturel. Ne versez dans le sol aucun engrais chimique. Lorsqu'en été sonna l'heure de moissonner, ils débouchèrent un Nabucodonosor. L'ancien ne les avait pas embobelinés. Le champ recelait bien dans son sein un trésor. Ils ramassèrent des légumes par kilos qu'ils détaillèrent à prix d'or sur le marché. Quand le cousin voyait sa start-up
prendre l'eau et surfer sur le net entièrement fauché. Moralité, au lieu de gagner des nèfles sur son ordi, vaut mieux dans son jardin planter de bons radis. Et maintenant, le chêne massif et le roseau gracile. Sève qui peut! Un chêne séculaire, un jour dit au roseau: vous n'êtes pas gâté par la riche nature, vous ployez sous le poids d'un tout petit oiseau. Oh, les Champs-Élysées vous filent des courbatures, au moindre courant d'air, vous inclinez la tête, vous trouvez du fait en tous sens ballotté. Pendant ce temps, mon front brave rude tempête, lorsque les vents violents viennent me tourmenter. Si encore vous naissiez là, sous ma frondaison, vous protégerai de la pluie, de l'orage. Fluet, vous chancelez quand le Mistral enrage. Votre compassion me paraît fort charitable, répondit le roseau, mais quittez ce souci. Les ouragans me sont moins qu'à vous redoutables, je réalise de folles acrobaties, tel un gilet jaune au milieu de la manif, je plie, mais ne romps point face à l'adversité. J'évite par gros temps de cueillir des mornifles, d'en prendre plein la tronche avec l'autorité. Vous avez jusqu'ici résisté aux tornades, sans vous briser le dos, sans tomber dans la panade. Mais le dérèglement climatique s'accroît. Gardez-vous de chuter au sol, branches en croix. De fabuleux feuillus au buste herculéen dont la cime touchait la nappe bleue du ciel ont été balayés par des pluies torrentielles dans de puissants typhons qui font craindre la faim. L'homme use la nature, empoisonne la terre, massacre la forêt à coups de tronçonneuse. Bientôt, ne volera plus un coléoptère sur les buissons ardents, les pommes épineuses. Comme il disait ces mots, du bout de l'horizon surgit avec furie un terrible cyclone, emportant les volets et les toits des maisons, arrachant même les électriques pylônes. L'arbre tient droit, tandis que danse le roseau. Soudain, l'impétueux cyclone se déchaîne, il redouble d'efforts, déracine le chêne, et dans un torrent noie le danseur sous les eaux.
Moralité, l'homme se croyait fort de dompter la nature. Nous voici maintenant sans espoir de futur. Auprès de mon arbre, je vivais heureux. J'aurais jamais dû m'éloigner, mon arbre. Auprès de mon arbre, je vivais heureux. J'aurais jamais dû me quitter des yeux. Un peu barré, le mec de La Fontaine. Barré, barré, très barré, très barré. Complètement barré, oui, le mec de La Fontaine. Barré, barré. Complètement barré, oui, le mec de La Fontaine.